Фиййӕуттӕ. Ӕрмӕст ма уыдонӕн нӕ фехъусын кодтон хабар. Цӕуон сӕ размӕ ӕмӕ сын зӕгъон, Эгъей, стыр куырттатӕ, абон майрӕмбон, иннӕ майрӕмбон, иннӕ майрӕмбон Тугъанаты номдзыд Беслӕн дӕтты йӕ буц чызг Ханиффӕйы. Цины бӕрӕгбонмӕ хоны гас хъӕубӕсты. Эх, ӕниу, ӕниу мӕхӕдӕг цӕуылнӕ баззарын, и? Ӕз куыййӕн астӕугонд. Эх, мӕн уӕздан Хуыцау скодта. Мӕнӕ йӕхӕдӕг дӕр рацӕуы. Минӕтимӕ фӕцӕййӕуарзтон уый дӕр иу цард, фӕлӕ Хуыцау та хицӕн. Цымӕ та цӕуылты дзурдзысты, байхъусон сӕм. Фыййӕуттӕ сӕ фос дарынц ӕмырстӕн. Нырӕй фӕстӕмӕ та чындзӕхсӕвтӕй куы байдзаг уа, Дӕлӕ та нӕм фӕхъусы, дӕлӕ. Беслан загъта иннӕ майрӕмбон. О, ӕрмӕст ма фиййӕуттӕ, ӕрмӕст ма уыдонӕн нӕ фехъусын кодтон хабар. Ӕмӕ Нет, дома не Фехъуыстай? Хъуамӕ цин кӕнай. Минӕт. Фехъуыстай? Ӕрмӕст дӕм фиййӕуттӕн куы загътой. Алырдӕм хабархӕсджытӕ фервыста. О, Хъобангом, Дӕргъӕвсгом, нӕхи фырттӕ Ханиффӕ, хӕрзаг сагсуры скуртӕ дзурдзӕн. Йӕ хъыгаг у мӕ афицермӕ ӕфсымӕр ам кӕй нӕй, йӕ зӕгъын зӕгъын. Цы хабар ын кодтай? Байрӕджы! Нет. Ӕнхъӕлдтон хъазгӕ кӕны бӕхты. О, бӕхтыл хъазаг. Кӕй кой кӕнай къӕсӕрмӕ? Нӕма фӕнды йӕ фенын. Цӕмӕндӕр мӕ зӕрдӕмӕ риуы ссӕххӕтт кодта. Ау, кӕд сфӕнд кодтай, Бӕппу? Бӕппу! Ам дӕ! Бӕргӕ хъӕуыдтӕн дӕ мадырвадӕлтӕм. Ӕниу йӕ рӕстӕджы дӕр нӕлгоймагау сӕрӕн уыд. Дугъон, цуанон, дугъоныл ма дӕу дӕр куы сахуыр кодта, дӕумӕ чызг, ӕмӕ дын лӕвар сӕрвыста уый та йӕ чысыл сызгъӕрин хъама. Кӕс-ма. Бӕппу. Ӕнхъӕлдтон хъазгӕ. Бӕппу. Цыдӕр къӕйных кӕныс. Хъазын ахуыр нӕ дӕн, мӕ чызг. Дӕ цӕсгом батар, куыд дӕ бафарстӕуа? Ӕви кӕд разы нӕ дӕ мемӕ, и? Ды цы зӕгъай, ӕмӕ цы нӕ бакӕндзынӕ? Йарӕбын Аллах, мӕ чызг уый тӕппӕт усгуртӕй дӕ цӕсти кӕуыл ӕрӕвӕрдтай? Уӕдӕ дӕ фыдуӕларт дӕр кӕдмӕ баддзынӕ? Дӕ уӕнд-уӕнд, дӕ конд-конд, ды тыхсгӕ ма кӕн. Дӕ фыд хуыздӕр зоны, дӕ хъысмӕт кӕимӕ ӕмӕ куыд аразгӕ у. Ма тыхс. Бӕппу! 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 Суадоны донӕй мын ма бахуӕцӕд. Нуазгӕ, суадон мӕн нӕу. Цыдӕр Хуыцауы фыст. Уӕ фӕлӕ дзы фыдӕны нӕу хуртӕм ӕмӕ кӕсын. Хатыр, дӕ къусӕй зӕгъ. Айс. Табуа. Бузныг! Дӕуӕздандзинадӕй стыр. Фӕстӕмӕ Хатыр. Хатыр махмӕ дӕр. Махмӕ дӕр. Табуа. Стӕй афтӕ мӕгуыр нӕ мастӕумӕ доны къуыртт кӕнӕм. Уӕлдайдӕр искӕй суадон дон, нӕ? Суадон ма. Диссаг. Модар та дӕуӕн дон ныхасӕн ӕвдисӕн чи, уый дӕр искӕй у? Хуыцау. Хуыцау дын ӕй ма ныббарӕд, амбылдтай, амбылдтай, хорз чызг. Фӕлӕ дын дӕ къӕйных ныхӕстӕ мемӕ зӕрдыл дӕр нӕ хӕссын. Диссаг. Цӕмӕндӕр ма дӕ цурӕй ныхасмӕ къахы. Рог ныхасмӕ мын ма бахӕсс. Цас рохтӕн былалгъӕй дзырды? Былалгъӕй дзырды нӕ. Зӕрдӕбын. Лӕппуйы зӕрдӕ гӕлӕбу. Куы иу дидинӕгыл абады, куы иннӕ, стӕй. Стӕй? Стӕй асӕхы, цума йӕ ды баййаф. Ӕз дӕуӕн ницы федтон. Нӕ куывды, нӕ хъазты. Фӕсӕфтӕггаг дын ӕз. Молладжы? О, Хъӕриу хох, не фсӕн. Хатыр. Скуыд цы? Мӕ къӕйных фӕстӕмӕ ныббар. Фӕстӕмӕ сын руидӕн куы айдыдта фӕсмонӕй. Къӕйныхӕй цы зӕгъыс, уый зӕгъ. Хатыр, хатыр хорз чызг. Зӕгъ-ма, кӕй чызг? Тугъанаты Беслан. Искуы фехъуыстай? Фехъуыстон. Фехъуыстон куыннӕ-ма, ӕлдар. Къӕйных нӕ, фӕлӕ буцхаст чызг. Зӕгъ-ма мын хӕст дӕ ном дӕр. Ханиффӕ. Ханиффӕ. Фӕсонт медикхауы фӕстӕмӕ ныббар, фӕстӕмӕ ӕрмидӕг куайрӕгтӕ фӕсмонӕй. Нал хъуыд. Нал ма сфӕрутау мӕ риуысты ныллон. Уырдгӕй сӕ фӕстӕмӕ раздӕхт. Хъыгаг у, дӕ дзыхур тагъд кӕй фӕивы. Рахудинаг кӕнӕм кӕрӕдзийы. Нӕ фыдӕлтӕ Тӕга ӕмӕ Фыртӕ ӕфсымӕртӕ Уӕлӕ, уӕлӕ, сауырсыты дзыхӕй ӕмӕ фӕйнӕ коммӕ фӕлӕгдзысты. Уӕлӕ йӕм не Батыржон ныхасӕй бузныг, фӕлӕ дзырдарӕхстыл нӕ уыдыстӕм ныхас. Бахатыр кӕн, Бауырбег. Мӕ хорз хъӕубӕстӕ, мӕ уазӕг адӕм, уе ппӕт салам дӕр бирӕ уӕд. Хъуыддаг уе ппӕтӕн дӕр ӕмбӕрстгонд у. Бахъомыл мӕ чызг, сарӕх сты усгуртӕ, фӕлӕ ныронг йӕ цӕст никӕуыл ма ӕрӕвӕрдта. Нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ сымах ӕрӕмбырд кодтам алы кӕмттӕй. Уӕ хорзӕхӕй, алчидӕр бавзарӕд йӕ хъару, йӕ арӕхстдзинад кафты, мысанӕхсты дугъы. Хъыгагӕн, Уӕлладжырӕй нӕ фӕдисинаг. Ӕз хабар, Батраз, ахӕццӕ кӕн хъазты хъуыддаг кӕронмӕ. Лӕппу, кафты уал бафсӕрдамон. Уый фӕстӕ мысанӕхстмӕ дугъмӕ дӕр рахиздзыстӕм. Хатыр нӕ буцмистр. Ӕз мӕ сӕрмӕ нӕ хӕссын хӕснагыл кӕнын. Къӕсӕлы чызгтӕй хӕзна хъуырмӕ дӕр. Нӕ уадзын дугъы мӕ бӕх дӕр. Заз хӕссӕн нӕу. Нӕ мӕ фӕнды мысанӕхсын уӕчыры раз. Хъабахъ нӕу. Миша, йӕ хъӕлӕсты дӕр зонгӕ у. Ахӕм митӕ чызджы моймӕ дӕтгӕйы сӕрмӕ хӕссинаг не сты. Фос нӕу, вӕййаг. Афтӕмӕй йӕ 100 зӕбулы иундах. Тугъанаты номдзыд Беслӕны мӕ комкоммӕ ныхас уайдзӕфы мӕ ма бамбар. Йӕ чызджы моймӕ нӕ дӕтт, фӕлӕ йӕ уӕй кӕн. Уазӕг хорнесты. Лӕппу, уазӕджы гъдау ма хал. Ӕз мӕ ныхас загътон. Йе цӕттӕ дӕн мамон бавзарынмӕ. Кӕд мын бар радтой, уӕд. Батраз! Батыр! Мӕн нӕ уырны. Ацы хъӕубӕстӕм уӕлладжырон чызг чындзы никуы рцыдаид, уый. Мысан ӕхсынмӕ. Сабыр, Замин, сабыр. Хъуыды ма кӕныс, Замин, чысылӕй-иу нын нана зыды рӕсугъды кой куы кодта. Хӕлын худ ӕмӕ сӕгъдзармӕй зӕггӕйтты хицау уӕвынмӕ бафӕндыд. Кӕд мӕ хъус саха бада, уӕд абон мӕ фысым мӕ уарзон ӕхцайы хъустӕ ма кӕнӕд. Тотраз фӕкӕс мысанӕхсджытӕм, тӕрхонгӕнӕг сын дӕ хъӕуы. Афтӕ ӕнӕмӕнг. Сагсур фӕсивӕд зӕрдӕтӕ рухс кӕны. Уазал паникӕйы уӕздандзинад загъдӕуы, йӕ конд, йӕ уынд, фӕлӕ цы лӕппу ацы лӕппу, кӕцӕй фӕзынд? Бӕрӕгмӕ цӕуы йӕ сӕгъуырӕй зӕгъын. Ӕвӕдза, уӕлӕдарӕс лӕг кӕмӕн нӕу ауырды. Ма мӕгуыр нӕй. Адӕймаг йӕ ныхасӕн хъуамӕ хицау уа, уӕлдайдӕр та. Ахатӕгӕн Хъуыдӕберд.